the local Doppler radar. The local Doppler radar. The local Doppler radar. The local Doppler radar. The local Doppler radar.
the Local Doppler Radar. The Local Doppler Radar. The Local Doppler Radar. The Local Doppler Radar. The Local Doppler Radar.
the local Doppler radar. The local Doppler radar. The local Doppler radar. The local Doppler radar.